Okubatsirani nkhani zindini amabungwe ya International Research and Exchanges Board IREX komanso nthambi ya zakafukufuku ku University ya Malawi ya Center for Social Research zasonyeza kuti 63% ya achinyamata mdziko lino idzavotera atsogoleri omwe ali ndi mfundo zogwira mtima potukula ntchito zachuma. Kafukufukuyu yemwe anamuchita mzaka zapakati pa 2022 ndi 2023 ndi thandizo la USAID akusonyezanso kuti 19% ya achinyamata ati akufuna atsogoleri achikulire pomwe 15% yati kufuna atsogoleri achinyamata. Winston Kaimira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kauniuniyu anakhazikika pa magawo za maphunziro, za umoyo, za chuma komanso kutenga gawo pa ntchito zosiyanasiyana. Malingana ndi zotsatira zake, 63% ya achinyamata anati adzavotera atsogoleri amasomphenya pa ntchito za chuma pa chisankho cha chaka chamawa. Zotsatirazo zatinso 19% ya achinyamata omwe anawafunsa mafunso anati adzasankha atsogoleri achikulire pomwe 15% yati kufuna achinyamata. Mneneri wa chipani cha DPP Shadrack Namalomba wati zotsatirazo zikusonyeza zomwe achinyamata kufuna mwa atsogoleri. Amene tikupita naye kuzisankho His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika amene anagwiritsa ntchito ngati yomwe ndipo economy adayikonza bwino kayendetsedwe ka chuma adakakonza bwino tikukumbukira mu 2014 kutafika mu 2020 chuma chimayenda bwino. Naye mneneri wa chipani cha Malawi Congress Dr. Jessica Bwira wayankhulapo. Achagwera ndiyekaya amene akutenga achinyamata kunena kuti achitani kuti akhale ndalama mtumba mutati muone chabwera cyclone Freddy ife timadalira ulimi koma tinayesetsa mpaka natikunena pano ali akolola ndikulandira ndalama achinyamata amene ali mu ulimi imbalokoma. Ndipo katswiri wa zandale a George Phiri naye akuti zotsatirazi zikupereka chithunzithunzi choyenera chokhudza achinyamata pandale. Ndi achinyamata omwewa amene akusowa chochita pakali panopa pamene dziko lino sili kuonesa chidwi pa nkhani ya kusintha nkhani ya zachuma. Kauniuniyu yemwe pa Chingereza amamutcha Malawi Youth Landscape Analysis anachitika kuyambira mchaka cha 2022 kufikira 2023 ndi thandizo la USAID. Winston Kaimira, Zodiac Lilongwe. Nduna yoona za mayendedwe a Jacob Hara wachenjeza zipani za ndale kuti zipewe kugwiritsa ntchito galimoto zonyamulira katundu malole kunyamulira anthu otsatira zipani popita ku misonkhano. Polankhula pa mwambo wa tsiku lokumbukira kupewa ngozi zapamsewu omwe unachitikira ku Zomba dzulo, Hara anati ngozi zokhudza malole zikuchulukitsa chiwerengero cha anthu amene akufa pa ngozi. Hara ati apolisi limodzi ndi nthambi yoona za malamulo apamsewu amanga aliyense ogwiritsa ntchito malole mwa njira yotero. List kufa mu Central Hospital yakanthu 30,000 omwe akudikira ma operation kuti akawe mchipatala. Kunoko chipatala taona kuti wodi imatenga anthu 8 okha. Koma madokotala atiuza kuti kumidzi kula anthu ambiri omwe anatumiza kuti mukadikira kai ku nyumba ifoti kuno kulibe zochitika. Weekend ngati ikamachitika ndiye kuti anthu amadzadza kwambiri ngozi, ndiye kuti Friday, Saturday, usiku anthu ngozi zosaoneka zosadziwika momwe zikuchokera. Koma akuchoka mendo akuvulala anthu andoti akupuwala ndi anthu omwe amathandiza m'manyumbamo kupeza ka bread kupeza ka ufa ndiye kuti anthu amene wakavulala ndiye kuti umphawi ukulowa mabanja mukamalowa mabanja umphawi ndiye kuti umphawi ukulowa mdziko lathu la Malawi. Mkhoza kuona kuti mmasiti amathu ngozi zikukwerera kupita mtsogolo. Actually ngati sitingachitepo kanthu tizazisiya momwe zinthu zilili panopa ndiye kuti ngozi zathu ikamafika 2063 tizakhalira panga double rate yomwe anthu akufera panopa zikhalira zitachita double kutanthauza kuti panopa ndi nthawi yoti tichitepo kanthu. Ifeyo ndikukhulupirira kuti monga adindo omwe Mulungu atipatsa mphamvu kunena tsiku lina tidzayankha kuti kodi nthawi imene nakupatsani mphamvu yoti musamalire anthu mwapatse moyo inuyo mudalekerera anthu mpaka kumwalira ali m'manja mwanu mudachitapo chani. Chifukwa chake tifuna kuti tipangepo gawo lathu tionetsetse anthu amene watateteze chifukwa anthu 1000 si anthu ochepa iyayo kumwalira. Chifukwa chake tifuna kuti tiyesetse ndi kuti mchaka chimenechi titakhwimitsa chitetezo tikhozopulumutsa ena anthu 500 tikhozopulumutsa ena ngati zingafikise 1000 imene much better. Ndipo mkulu wa Road Traffic Directorate Andrew Sanjula wati adindo onse atagwirana manja malamulo sangafute kuwalimbikitsa. Project ya JSAID ikulandira thandizo ndalama kuchokera ku World Bank ndipo kuyendetsedwa ndi nthambi yong'anira amene makonsolo akuyendetsera chuma chawo mdziko muno ya National Local Government Finance Committee. Kalonga ndi boma limodzi mdziko muno limene kupindula ndi zitukuko zimene zili pansi pa project ya JSAID ndipo panopa kugwiridwa ntchito yomanga nyumba za
Mtsogoleri wa chipani cha DPP Profesa Peter Mutharika wauza oyendetsa nthambi za chipanichi kuti azipeza njira zopezera chuma choyendetsera chipanichi ponena kuti kudalira nthumba mwa adindo ochepa okha ndi zosadalirika. Iwo alankhula izi usiku wathawu ku Blantyre pa mgonero ofuna kupeza ndalama zothandizira ntchito za chipanichi ku chigawo chakumwera komwenso anadzudzula ena kuti pamiyambo monga iyi amangolonjeza ndalama zomwe samapereka. Pakadali pano Mutharika ati azabwezeretsa ku Blantyre likulu la ofesi za nthambi za boma monga MEC ndi MACRA ngati atapambana ngati president wa dziko lino. Mtsogoleri wa chipani cha DPP Profesa Arthur Peter Mutharika yemwenso anali mtsogoleri wa dziko lino wati mmene kampeni ikuyendera pakadali pano ndikovuta kuti chipanichi chizidalira ndalama za mthumba mwake mokha ndipo ndikofunika kuti magulu ena azichitapo kanthu. Mtsogoleriyu wapempha omwe akutsogolera nthambi zosiyanasiyana za chipanichi kuti akhazikitse ndondomeko zomwe zithandize chipanichi kumapeza ndalama zogwiritsa ntchito pa ntchito zake. Pamene ndale zikuyendera mdziko lino, Mutharika anadzudzula boma lomwe akulitsogolera President Chakwera kamba kosamutsa ofesi zina za boma kuchoka ku Blantyre kupita nazo ku Lilongwe, ndipo anati ngati anthu atamusankha mchaka cha 2025 Mutharika azasamutsanso ofesi monga za MACRA komanso MEC kuchoka ku Lilongwe ndi kubwerera nazo ku Blantyre. Iwo anapemphanso nthambi zonse zokhudzidwa kuphatikiza apolisi kuti aonetsetse kuti anthu kuphatikizapo otsutsa boma ali ndi ufulu ochita zionetsero zabata. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo chakumwera a Joseph Mwanamveka omwe ofesi yawo inakonza mwambo ofuna kutolera ndalamawu anati ndi okhutira ndi mmene anthu anabwerera ku mwambowu, ndipo anati ndalama zomwe zapezekazi cholinga chake ndi kukonzera ofesi za chipanichi ku chigawo chakumwera komanso zina zithandize pozindikiritsa anthu zakalembera wa chisankho yemwe akuchitika pakadali pano. Ofesi ya DPP ku chigawo chakumwera inakonza kuti ipeze ndalama zosachepera 50 miliyoni kwacha pa mwambo wa mgonerowu. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasimu Aubi. Bungwe la Center for Multi-Party Democracy lati achinyamata mzipani za ndale akufunika azilimbikitsa kupirirana komanso umodzi maka pomwe dziko lino likukonzekera chisankho chapatatu. Mkulu wa bungweli a Boniface Chibwana omwe amayankhula kulikoma pa maphunziro ofuna kulimbikitsa mtendere wati mtendere pakati pa zipani ndi ofunika potsindika kuti umodzi umabweretsa chitukuko mdziko. Toera Katswiri ali ndi ripoti ili. Mkulu wa Center for Multi-Party Democracy a Boniface Chibwana wati achinyamata ali ndi udindo oonetsetsa kuti pali mgwirizano komanso umodzi pakati pa zipani zosiyanasiyana dziko muno. Achibwana amayankhula kulikoma pomwe anali ndi msonkhano ndi zipani zosiyanasiyana pofuna kulimbikitsa mtendere pa zisankho. Kale fundo anthu aziwauza fundo zawozo, anthu azipita ku chipani chifukwa cha fundo zawo, andi tikhale ndi ndale zakuti tikamalankhula pakhale kulolerana kwakukulu, ndale zonyozana, ndale zochepshana, ndale zomaona kuti mwina yawo mwina sali bwino chofauta kuchokera uku, zimenezo sizifunika. Tiye tilolerane pa ndale, tiye tipange zinthu limodzi. Ahawa Phiri yemwe ndi mlembi wa chinyamata mchipani cha Afford walimbikitsa achinyamata kuti asamatengeke makamaka pa nkhani zokhudza ziwawa nthawi ya chisankho. Akatitu makuluakulu athu tipita akapangane chipolo ifeka achinyamata makhala kusogolo kukapanga zipolozi koma zosathandiza moyo wathu. Tipange zinthu zoti ifeyo zitiyenereze kuti titengepo phunziro labwino ndiponso azisogolera athu azuzule pa zikhalidwe zomwe akupanga zosayinirazo kuti ayi zomwe tikupangazi zitithandiza tiye tipange chinthu kuti timange dziko lathu. Ndipo gavanala wa chipani cha Peoples a Benjamin Chande ati zomwe aphunzirazi akauza mamembala ena achipani pofuna kuchepesa ziwawa nthawi ya chisankho. Uthenga umene utu ife tudusidi kuti apo mpano ya ife tikabwerera chifukwa pano nthawi tikupanga kampeni. Kumaliza panga kampenipo tikatha kuwauza nthu anzathu kuti uthenga ukafikire kuti ife tapuzoti tiuyane ndi anzathu. Center for Multi-Party Democracy ikugwira ndi zipani zisanu ndi chimodzi pofuna kulimbikitsa nkhani za mtendere pa chisankho, ndipo zipani izi ndi DPP, UDF, Afford, PP, MCP komanso UTM. Malo mwa Zodiac kuno kunsusu ndine Toera Katswiri. Mfumu yaikulu nkola ya mboma la Machinga yati ndi bwino alimi azawapatsa ngongole ya zipangizo za ulimi malo mowapatsa zotsika mtengo. Ankola ati kupereka ngongole ya zipangizozi kuthandiza kuti alimi ochuluka komanso omwe ali ndi kuthekera azitenga zomwe zingathandize mdziko lino
kukhala ndi chakudya chokwanira kulekana ndi pano. Mfumu iyi yapereka maganizowa malingana ndi njala yomwe yakhudza anthu mdera lake. Rafael Monzowa walemba ripoti ili. Anthu pafupifupi 5 million chaka chino akuti akusowa chakudya mdziko muno, ndipo boma la Machinga ndi limodzi mwa maboma omwe anthu akhudzidwa, ndipo posachedwapa kunamvekanso kuti anthu ena akudya chiteze pofuna kuzitereza kunjalayi. Izi zinachititsa kuti atsogoleri osiyanasiyana monga mafumu ayang'ane thandizo la anthu awo, ndipo Apostle Clifford Kawinga omwe ndi mtsogoleri wa utumiki wa Salvation for All Ministries International komanso mwini wake wa Craig Hardware and General Suppliers ndi mmodzi mwa anthu amene athandizapo pogawa chakudya kwa anthu 10,000 msabata imene ikuthayi. Anthu ali masautso akulu, mwezi ndi mwezi tikumafa za imfa zimene anthu akumwalira ndi njala. Malawi sanika kuti munthu afe ndi njala. Tigwirane manja zochepa zimene tili nazo tigawe. Polankhula atagawa chakudya mdera mwake, Senior Chief Mkola anathokoza Apostle Kawinga chifukwa chochita machawi pothandiza, ponena kuti munthawi ya mavuto sipafunika kuchita chidodo. Komabe Ankola anati zogawazi ndi zinthu zimene zingoteteza kuti anthu akhale moyo pa nthawi ino, koma kuti moyo wawo upitirire kwa nthawi yayitali pakufunika kuti alimi azipasidwa ngongole ya zipangizo za ulimi, osati kuwatsitsira mtengo pa zipangizo za ulimi imene zili pano, ponena kuti amene ali ndi mwayiwu ndochepa ndipo sizithandiza kwenikweni. Zomakoponi zizithe zimene zikanatha zimenezi, anthu kungwa angongoza fertilizer uja uzibweza, anthu ife atibweke fertilizer mubweza nitenga awiri woka ndalama zingati mwakuti ndiye meje mmakhale mwa alangiza ajazipanga mmene pange wanieka fani kani ati. Malingana ndi Apostle Kawinga akufuna agawire anthu chakudya 16,000 mboma la Machinga lokha asanapite maboma ena. Apostle Kawinga kupatula kugawa chakudyachi akumagawanso mawu a Mulungu, ndipo kwambiri akumatsindika pa nkhani yolimbikitsa chikondi komanso chilimbikitso, ponena kuti munthawi ya mavuto anthu kuganiza kumakhala kosiyana. Malo mwa ZBS ndino Rafael Mlozowa. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac, tionenso mitu ya nkhanizi. Kafukufuku okhudza achinyamata pandale waonetsa kuti ambiri akufuna adzavotere atsogoleri omwe ali ndi mfundo zogwirira mtima pa chisankho cha chaka chamawa. Mfumu yayikulu Nkola ya kumachinga yati ndi bwino alimi azapatsa ngongole ya zipangizo za ulimi mwalumo apasa zotsika mtengo. Bungwe la Drug Fight lati ophunzira msukulu za sekondari za boma ku Lilongwe ambiri akugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo. Mzamasewero mphunzitsi wa timu ya Flames wati timu iyi ndiyokonzeka kuchita bwino masewera ake a AFCON ndi timu ya Burkina Faso masanawa. Tipitirire ndi nkhanizi. Kafukufuku watsopano wa bungwe la Drug Fight Malawi wapeza kuti theka la achinyamata msukulu za sekondari za boma ku Lilongwe limagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo. Mkulu wa bungweli Nelson Zakeyu wati ophunzirawa amagwiritsa ntchito kwambiri chamba komanso mowa mwazina. Azakeyu ati vutoli likukula kwambiri kamba kakusowa chidwi pakati pa atsogoleri komanso kusagwira ntchito kwa ndondomeko yapadera yolimbana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo. Imon Piringu walemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe la Drug Fight Malawi Nelson Zakeyu wadandaula ndi kuchuluka kwa achinyamata omwe akugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo mdziko lino maka msukulu za sekondari za boma. Azakeyu ati izi zikukolezera mavuto amalingaliro angwiro pakati pa achinyamatawa zomwe ati zikufunika kuchitapo kanthu msanga. Iwo komabe aloza chala kusowa kwa ndondomeko yolimbana ndi kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongowa kuti zikusokoneza mabungwe ambiri kuchitapo kanthu pa vutoli. Angafa boma kuwotisa kuti wina ndondomeko zija zimasogolera kuti zigwiratere ntchitoyi abulakalibe. Inde mbuyo mutakali gwira ndi aboma kupanga chindondomeko chimenechi, komano pano tisinamalizike ndondomeko imeneyi isinavomerezedwe. Kusonyeza kuti kubomako kutakalibe muni wotunikira kuti vuto limeneli tingathane nayo bwanji. Koma tupotilembera mulembi wamkulu mundu unaona za chitetezo cha mdziko Dr. Stephen Kayuni wati boma likumalizitsa kukonza ndondomeko yolimbana ndi mankhwala ozunguza bongoyi, ndipo ati akukhulupirira kuti yamba kugwira ntchito kumapeto kwa chaka chino. Ndondomeko iyi ikayamba kugwira ntchito idzathandizira kuchepetsa mchitidwe oyitanitsa komanso kugulitsa mankhwala ozunguza bongo mdziko lino, komanso idzalimbikitsa ntchito yopereka thandizo kwa anthu omwe amagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongowa. M'malo mwa Zodiac mu mzinda wa Lilongwe, ndine Imon Piringu.
amisiri omwe khonsolo ya boma la Kalonga inawalemba ntchito kuti amange nyumba zogwira ntchito ku chipatala ndi malo olembetsera odwala pa chipatala chaching'ono cha Hara mbomalo ati kuchedwa kwapatsa malipiro komanso kusowa kwa mafuta kwakolezera kuchedwa kwa ntchitozo. Mwachitsanzo Achanse Kasangazi omwe akuyang'anira ntchito yomanga malo olembetsera odwala ya 173.3 million kwacha ati sakwanitsa kutsiriza ntchitoyo kufika pa 20 December. Choncho apempha akulu a khonsolo kuti aonjezere nthawi ndi mwezi umodzi. Pakadali pano wapampando wa khonsolo ya boma la Kalonga Beriam Msukwa wati ndi okhutira ndi ntchito yomwe yagwiridwa ngakhale amisiri ena adakali kutali kumaliza ntchito yawo. Adamzunda Ninge wadza ndi ripoti. Project ya JSED ikulandira thandizo ndalama kuchokera ku World Bank ndipo kuyendesedwa ndi nthambi yong'anira mmene makhonsolo akuyendesera chuma chawo mdziko muno ya National Local Government Finance Committee. Kalonga ndi boma limodzi mdziko muno limene kupindula ndi zitukuko zimene zili pansi pa project ya JSED ndipo panopa kugwiridwa ntchito yomanga nyumba za anthu ogwira ntchito pa chipatala chaching'ono cha Ngerenge, polisi yaying'ono ya Wiriro, malo ochitira amayi pa chipatala chaching'ono cha Mulale komanso malo olembetsera pa chipatala chaching'ono cha Hara. Komabe vuto la kusowa kwa mafuta komanso kuchedwa kuwapasa malipiro ndi zina mwa zinthu zimene zikusokoneza ntchitozi monga mmene akufotokozera Achanse Kasangazi amene akuyang'anira kampani ya Chiyeka Building Contractors. Tinachedwa pang'ono kumbali ngati ya mixer kuti zibwere pa site poka komanso panali building ina imene timayigwesa sona inatengeranso masiku ochulukirapo. Kumbali yake Nyakwa Mwanyanja imene inayimira mfumu yaikulu wa Sambo yati siokhutira ndi mmene ntchito yomanga malo olembetsera pa chipatala chaching'ono cha Hara ikuyendera ndipo apempha misiri kuti achite machawi. Nikadakonda kuti mnyamata ameneyo amulimbikise athamangise ntchito imeneyo chifukwa namva kale kuti the World Kalonga imene ili pasi kwambiri imene sikuoneka kuti ili pasi ndi yathu yakonkuno kuchankorombe kudera la Themba Kaira wa Sambo ndiye sindiri wokhotera chifukwa cha ntchito imene ayiyamba mnyamatayi. Malo mwa Zodiac ndine Adams Clement Undaninge. Bungwe la Chewa Heritage Foundation Chefo lapereka masiku 3 kwa mtsogoleri wa chipani cha Alliance for Democracy ya Ford Enoch Chihana kuti apepese kamba kamaonyoza gule wa mkulu komanso chikhalidwe cha Achewa. Achihana sabata yatha kuti anadzudzula bungwe loyendetsa chisankho la MEC pamomwe limayendetsera gawo lachiwiri lakalembera kwa chisankho cha chaka chamawa ponena kuti likagwiritse ntchito makina a Smartmatic kudambwe kumene ndi malo achinsinsi pa chikhalidwe cha Achewa. Modzi mwa akuluakulu a bungwe la Chefo mfumu Chadza ya kulilongwe yati ngati Achihana sapepesa kufika lolemba zomwe zitachitike adzakhumudwa nazo. Masiku atatu atati adusa sana pepesi mwina tikudziwa kuti kubadwa kwake akhoza kukhala kuti akusiyana ndi abambo ake. Mwina atisanga pepesi koma abambo ake amamveranso mafumu Achihana amene makolo athu agwira nawo ntchito. Iwo ataganiza kuti sana pepesi adziwe kunena kuti ife mafumu ndife okwiya tidzakhala sokwiya kutsogolo kuno tizapanga chinthu chimene sitingathe kuchinena pano koma kutsindika kwake titsindike kunena kuti m'madera mwathu mwa Achihana atatapita m'madambwemo ife tidzauza anthu athu kuti ifeyo ngati adambwe Achihana akabwera tisalandire chifukwa msonkhano lonse umene umabwera ndi anthu andale amafunsa afumu kunena afumu tilandireni afumu itanenisani anthu atilandire ndengati Achihana sangapepese kwa ife ngati mafumu ngati makolo ake amene tabwera poyera ndiye kuwasankha kuti sangapepese tidziwa zoti ndikuti akupitirira kuti nyonse ndikuti masiku awiri atatu asadzatifune ifeyo ngati mafumu achichewa. Tsopano tione zamasewero. Wachiwiri kwa mphunzitsi ogwirizira wa timu ya dziko lino ya Flames Peter Mponda wati timuyi yakonzeka kuchita bwino m'masewero ake otsiriza ndi Burkina Faso achikho cha AFCON lero pa bwalo la Bingo ku Lilongwe. Amponda anena izi pa msonkhano wa atolankhani omwe anaonjezera kuti timuyi isewera opanda osewera atatu Dennis Chambers, McDonald Lamek ndi mtsogoleri wa osewera John Banda kamba kuti onse ali ndi makhadi a yelo awiri.
Malawi inatuluka mu mpikisano pamene inagonja masewero anayi oyambirira mu mpikisano. Tinalibe tinapita ku Ivory Coast meti makamenya ndi Burundi sitinapange training apa paso tabwera lero lisitinganene kuti tapanga training kwambiri timafuna kuti apange recover ulendo unali wautali kwambiri mwinako ka session kamene ngakhale nako ndi masana komanso masana it's just hours away from the game sitingapangenso zinthu zambiri komano masewero andofunikira tikuyesesa unena kuti tipeze chipambano ndizoona unena kuti Amalawi atopa ndi kusachita bwino kwa timu komano ife sitinganene ngubwera lero ndilero kunena kuti tipanga quick fix tikwena kuti tikhale ndi nthawi mwina poyambira pachaso ndinanena kunena kuti mwina nthawi zambiri timanena kuti winalesa manena kuti afuna apange build team apange build komano last game imene tinapita ku Ivory Coast imene makamenya ndi Burundi tikunena kuti sitina train koma mutati muone effort imene atipasa anyamata ikutipasa chilimbikiso apaso tikubwera kumenya ndi Burkina Faso pamodzi tikuyenera kunena kuti anyamata effort yawo ndi zina zimene tingakonze from last game tipeze chipambano komano ife simamezaya kunena lero tibwera tina kuti tipulumutsa Malawi football tikuyenera tikhale ndi nthawi tikonzekere bwinobwino tikonze timu munanepa napo za anyamata angapa amene akhanga tabwera mpira utisalowese ndale kwambiri kunena kuti mina make anyamata kunalibepo apa abwera anyamata anali ma players a national team mbuyo mu amamenya kale kunabwera coach wina anaona kuti iyeyo sanali maplani mwawo ife tabwera tikuona ngati kuti anyamata akhoza kuti pasa tinamenya nawo ku ndi Burundi sitinapambane komano effort imene anatipasa ndi yabwino kwambiri ndikupira kuti coach ananena momveka bwino kwambiri kunena kuti anyamata amene nawo pano pantha amene tikuyenera kunena kuti tigwire nawo ntchito sitingamakhale pano pa kumauza dziko lonse kunena kuti ma players athu si abwino ndikupira kuti ndikuwalakwira ma players komanso ifenso kuzitakwira ife tomwe satigwirira ntchito komanso coach anatsimikiza kunena kuti zikhala bwino kunena kuti mwina titapezanso anyamata ena amene akumenya ku maiko aku Ulaya abwere atilimbikitsire timu komano kunena choncho siluthanza kuti ma players amene nawo si abwino yayi tikuyenera titrain nawo tiapange asesi taone bwinobwino anyamata akhawo tigwirira ntchito mbuyomo sitinganene kuti lero ndi lero ayipa tikuyenera kuti tialimbikise anyamata amene nawo kuchita bwino depends kunena kuti tikunena chani tikunena kuti tipambane kapena performance yabwino fatira tiyangane game imene tinamenya ndi Burundi tikumanena mobweza kunena kuti sitina train koma mutati muone fighting spirit imene anyamata amapangira effort imene amayika tikuyenera tiyayamikire tikabweranso apa tikuyembekezeranso zinthu ngati zomwezo komano tibwereseponso ka quality pang'ono tikamanena za ma games amene akubwera match ali kutali kwambiri tatene tipangene focus game imene tinayo mawa kunena kuti tipeze result yabwino. Ndi nkhani imene yonso tafika mapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane na insomero yake kafukufuku okhudza achi masanawa pezani zambiri pa zodiacmalawi.com unaindi niso mwenyoenda.